Паха тӗрӗ фирмӑн музей ӗҫченӗсем ачасем валли йӗркеленӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетме хатӗрленеҫҫӗ. Сӑвӑ-калав ҫыракансен, илемлӗ ӳкерчӗк тӑвакансен тата йывӑҫ касакансен тӗрӗҫӗсен ӗҫӗсене 4 уйӑх пуҫтарнӑ. Пӗчӗк ҫӗнтерӳҫӗсене ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чыслама палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем аслисем валли халӑх пултарулӑх ҫурчӗ пуҫарӑвӗпе иртнӗ ӑмӑртӑва хутшӑнакансен ӗҫӗсене пахаларӗҫ. Сӳс хӳреллӗ хурҫӑ йытӑ пӗр кӗрет те пӗр тухать. Ӑста аллинче ӗҫ вылять. Виҫҫӗмӗш хут ирттерекен ӑмӑртура 11 тӗрӗҫӗ тупӑшрӗ. Вӑр-варлӑхран ытла ӑсталӑхра. 100 000 тӗрӗ тӗнчинче ятпа иртнӗ тупӑшу хальхинче чун киленӗҫне ал ӗҫӗнче куракансене Вӑрнар, Комсомольски, Красноармейски, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Елчӗк тӑрӑхӗнчен пухрӗ. Пирӗншӗн интересли вӑл, мӗншӗн ҫак конкурса кашнинчех ҫӗнӗ тӗрӗсем тӑваҫҫӗ, ҫӗнӗ тӗрӗсене кӑтартаҫҫӗ пире. Мӑшӑрпа пирӗншӗн вӑл савӑнӑҫлӑ япала. Пирӗн чӑваш культури халь те пурӑнать, халь те ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗслӗхсем кӑтартса пирӗн культурӑна аталантараҫҫӗ. Тӗслӗхшӗн панӑ ӗлкепе алла майлӑ ӗҫ хатӗрлемелле. Алшӑлли, сӑмса тутри е пулас кӗпе арки. 4 сехете тӑсӑлнӑ тупӑшура чӑтӑмлисем, пултаруллисем, чи кирли ылтӑн алӑллисем кӑна ҫӗнтерме пултараҫҫӗ. Малашне те чӑваш тӗрри аталанса пытӑр, ан пӗттӗр. Ҫакӑн пек тӗрӗ ӑстисем тупӑнсах пыччӑр. Вӗсен ӗҫлес шухӑш пултӑр. Чӑваш халӑхӑн историне, пуянлӑхне, культурине малалла аталантарма май пултӑр пирӗн. Чӑваш тӗрри урлӑ. Ӑсчахсен шучӗпе асамлӑ эреше халӑх кун-ҫулне вулама пулать. Ҫавӑнпа та вӑрттӑн ҫырулӑха вилме памалла мар. Етӗрнерен килнӗ Вероника Филиппова, Шупашкарта вӑй хуракан Ольга Волкова тата Вӑрнарта технологи вӗрентекен Мария Павлова ҫӗнтерӳҫӗсен ҫулӗпе утакансене те тупсах тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.